Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Azim, Ya Mu'azzim, Ya Hayyum, Ya Qayyum. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallah. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jama'ati rahimakumullah. Syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya, paih poh 9, paih poh 8, sabe-sabe, alhamdulillah, teupat watée, dan nyoe kheueh sibagai program nyang terus-menerus talakukan sampai persoalan Aceh nyoe na solusi. Sampai persoalan Aceh nyoe kembali bak ideologi perjuangan lagée Allahyarham Teungku Hasan di Tiro deklarasikan di Gunong Halimon. Dan tanyoe pun tahargai para tokoh, para tokoh-tokoh yang terlibat langsung, tokoh 76 dan tokoh-tokoh di Muyup nyan dan mandum bansa Aceh beuna yum dalam perjuangan nyoe, dan kemudian geutanyoe harus tasampaikan persoalan Aceh dinoe kon lagée dari amanah konstitusi ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang sabe harus menjadi mukadimah. Dan geutanyoe solusi jih uroe nyoe hana lé tamita cara laén keucuali deungon konsep revolusi. Jadi konsep revolusi nyoe kheueh cara geutanyoe jeuet takeumbalikan bak perjuangan tanpa harus takorbankan bansa, tanpa harus meudarah-darah. Dan geutanyoe hana tabangun permusuhan-permusuhan deungon suku bansa soe mantong nyang na di donya nyoe. Baik nyan deungon Indonesia sekalipun, geutanyoe deungon suku bansa nyang na di Indonesia hana peureulée tajak peugöt permusuhan dan kebencian. Tapi geutanyoe teutap konsep untuk menentukan sikap droe sebagai bansa nyang meudelat ateueh tanoh ie droe sesuai deungon deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue ka dipeumeunyeurah keumbali di dalam NKRI. Ka tamong lom langét, jeuet talanjutkan deungon pola nyang modern, tanpa harus melakukan deungon bersenjata, deungon kekerasan, deungon permusuhan, deungon kebencian. Nyoe dilindungi oleh undang-undang dan dilindungi oleh amanah daripada resolusi PBB. Jadi nyoe nyang harus taberpegang, geutanyoe hana peue na keraguan, hana peue merasa ketakutan. Keu tinggai lom tinoe keusadaran. Keusadaran mandum bansa Aceh, uroe nyoe ka lheueh lôn peutrang 275 boh video ka. Nyan mandum geutanyoe bahas teuntang kampanye revolusi, alasan-alasan revolusi, dan solusi untuk menuju kembali Aceh di dalam ideologi Aceh Merdeka. Nyoe ka lheueh lôn sampaikan. Jadi nyang tiep malam nyoe kemudian geutanyoe tabangun komunikasi deungon mandum aneuëk bansa nyang tinggai di luwa di dalam. Seumoga geutanyoe meusaboh droe teuh di dalam rumoh revolusi. Nyoe keuh solusi. Jadi uroe nyoe beutatuoh persentase nyang peugah merdeka, nyang peugah merdeka, nyoe keuh teumpat, nyoe keuh rumoh merdeka, yaitu Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe keuh teumpat geutanyoe tamong u dalam untuk tamusyawarah, tamupakat, semoga persoalan Aceh nyoe kembali kepada ideologi Aceh Merdeka dan kembali untuk berjuang untuk kepentingan Aceh Merdeka, dan geutanyoe mandum bansa Aceh uroe nyoe tatinggalkan MoU nyang ka gagal, nyang ka ditipée, nyang ka hana lé lagée peue nyang na di dalam komitmen atau baiat sumpah di dalam ideologi Aceh Merdeka. Nyan keuh mukadimah nyang jeuet lôn sampaikan. Seumoga ureuëng droeneuh nyang na watée, nyang na uneuk-uneuk, jeuet tameusaboh, tameusaho untuk tabicarakan, untuk memberi dukungan revolusi. Karena nyang lôn kalon dinoe, alhamdulillah, mandum bansa Aceh ka teugerak karena pembahasan silaturahmi untuk peugah merdeka. Karena pembahasan untuk menyatakan lakée tanggung jaweueb bak peuti mafia-mafia nyang ka mengkhianati perjuangan. Nyoe alhamdulillah. Arti jih, tahapan-tahapan nyang nyoe lakukan uroe nyoe beutôi-beutôi pada prinsip ka diteurimong oleh aneuëk bansa mandum. Tinggai geutanyoe tinggalkan ego sektoral. Nyoe keuh persoalan Aceh uroe nyoe nyang membuat droe lagée nyoe phang pho ruang rio, sabe-sabe, disebabkan itu sabe-sabe tapeutheun ego sektoral. Serakan seperjuangan geutanyoe tasingkirkan. Sementara ureuëng nyang hana mengerti tentang perjuangan, justru kadang-kadang ngon ureuëng nyan keuh nyang saban-saban nyang mudah geutanyoe tipée bak saboh masa. Nyoe keuh nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, maka u mandum keukuatan balik intelektual, mahasiswa, ulama, KPA sekalipun, teuntara agam, teuntara inong, dan ureuëng u mandum nyang siap keumbali bak revolusi, silakan, geutanyoe akan bersatu padu. Tapi di saat ureuëng nyoe memang ka nyaman, ka nikmat dengan kesenangan MoU Helsinki, hana peue lé tapaksakan untuk bergabung di dalam kekuatan revolusi. Cuman geutanyoe tabi penerangan kepada bansa geutanyoe nyang mantong meuideologi Aceh Merdeka, seumoga bék lalée lé ngon partai, bék lé dukung lé partai, tumbangkan partai, seumoga awaknyan seumaken hana lé keukuasaan. Di saat awaknyan hana lé keukuasaan, otomatis revolusi nyoe akan tasambot bersama-sama. Nyan keuh alasan geutanyoe tapeutrang tieb malam Tuhan, bahwa partai-partai politik nyan keuh sebagai benteng untuk menghambat gerakan kemerdekaan Aceh, karena di partai-partai nyan adalah sebagai penguat hukum NKRI di Aceh, karena partai nyan berdasarkan MoU, berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Meunan cit ketika singoh ka jeuet keu DPRA, DPRK, nyan adalah pembuat undang-undang untuk peukong NKRI. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, seumoga na nyang gohlom teupeue, seumoga beuteupeue. Beuteupeue pakon alasan geutanyoe kemudian tajalankan ideologi Aceh Merdeka lagée sot, disebabkan karena geutanyoe perjuangan nyang na dalam deklarasi Abdullah Azham Teuku Hasan di Tiro, uroe nyoe ka tamong lam NKRI, kemudian undang-undang membolehkan geutanyoe menyatakan sikap ketika bansa Aceh turun bak jalan mandum bersuara untuk menyatakan sikap merdeka, merdeka, maka nyan na cara untuk tateubiet droe dari cengkraman negara Indonesia. Lôn kira nyoe keuh nyang dasar-dasar nyoe keuh asai geutanyoe hana talakukan deungon kekerasan-kekerasan. Asai geutanyoe hana lé taserukan untuk melakukan persenjataan-persenjataan lagée nyang ka keureubeuen bansa 30 ribée. Nyoe sia-sia. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe, arti jih geutanyoe tahentikan cara-cara seumiké tuntut merdeka deungon cara-cara kekerasan. Untuk memperjuangkan kemerdekaan dengan cara permusuhan. Nyoe tatinggalkan mandum. Jadi undang-undang telah mempersiapkan untuk bak saboh-saboh bangsa menyatakan sikap apabila bangsa nyan na keinginan untuk memisahkan droe dan menjalankan hukum lagée diinginkan oleh wilayah keudroe. Nyan disiapkan oleh resolusi PBB. Jadi pakon geutanyoe han tatem deungon hana kekerasan? Pakon geutanyoe kemudian han tatem deungon nyang hana susah? Hana payah éh tieb malam uroe keudeh bak lam glé Tuhan. Ikat jamoe, ikat lé uleue, teumakot keu rimueng, teumakot segala macam. Keupeue nyan nyang peureulée? Kemudian lheueh tajak keunan tinggai awak inong, tinggai keuluwarga, lheueh nyan terjadilah kekerasan-kekerasan lagée bak rumoh geudong, kekerasan lagée pat-pat laén. Kemudian watée ka tajak meunyeurah, geutanyoe ka tajak tuntut lom hak-hak peulanggaran HAM, hak-hak peulanggaran nyoe, peulanggaran jih. Jadi nyang tapeugét prang keupeue? Ha? Ka jeuet keu seujarah, bék lupa seujarah. Nyan kon seujarah menyakitkan. Ha? Jadi nyoe keuh sabe-sabe geutanyoe tinggai lé seujarah, teuga that muprang, nyan keubanggaan. Seumeuntara nyang menyakitkan ka tuwoe bahwa tajak meunyeurah. Keupeue teuga tamuprang, lheueh nyan tameunyeurah? Keupeue tapeugah kha that tamuprang, lheueh nyan beudé bak jaroe keumah ikoh? Kon nyan lôn peugah sabe. Jadi kira-kira meunyoe peureulée meunyeurah, bék surukan prang. Meunyoe na potensi meunyeurah, bék surukan prang. Meunyoe na potensi jak koh-koh beudé, bék jak lakée bantuan beudé bak gob. Meunyoe peureulée mita beudé, mita keudroe. Meunyeurah, meunyeurah keudroe. Beudé, beudé droe. Nyoe keuh nyang jeuet peusoalan uroe nyoe, makon keumudian lôn peugah, Peureté Malik, Peureté Muzakir Manaf, si Radak, Darwis Jeunieb, si Ayub, nyan mandum rakan-rakan nyan adalah ka jeuet keu pahlawan Indonesia. Karena awaknyan ka ék dihentikan prang. Awaknyan ka ék dihentikan ideologi Aceh Merdeka untuk tamong, untuk digiring dalam NKRI. Awaknyan ka ék dikoh-koh beudé. Awaknyan ka ék dipeupeucah beulahkan bansa Aceh untuk menuntut merdeka. Maka lôn peugah, Peureté nyan ka jeuet keu pahlawan Indonesia. Meunyoe dalam ideologi Aceh Merdeka, awaknyan pengkhianat dan mafia nyang paleng rayeuk sejak na Aceh nyang keu awaknyan. Jadi harôh neuphom. Maka meunyoe hana tapeugah masalah, hanjeuet taselesaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah awaknyan langsung meunan crah meubeukah mafia, roh meukheun keu gob laén nyang kon mafia nyan roh meukheun. Dan apabila hana tapeugah nyan salah, maka nyang beutôi akan na ureuëng peusalah. Nyang salah seumaken le ureuëng peubeutôi, akhé jih geutanyoe berjalanlah dalam situasi nyang salah, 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 akhirnya phak luyak bansa Aceh. Nyoe keuh nyang teujadi. Maka lôn sampaikan uroe nyoe, nyang salah hanjeuet peubeutôi, malah harôh tabi peungadilan sesuai deungon ideologi Aceh Merdeka. Nyoe harôh neupaham lôn. Dan nyang beutôi, uroe nyoe harôh tabi dukungan. Harôh tabi dukungan maksimal. Soe mantong jeuet nyang bergerak ikeue, hana masalah. Soe mantong nyang bergerak hana masalah. Nyang penting geutanyoe meusaboh droe. Jadi bék lé na pola ortodok, pola sempit, bék na ureuëng laén. Sidroe hai tajalankan, Teungku. Ha? Jadi harus bersama-sama geutanyoe. Nyoe baru ék tagerakkan. Karena keukuatan rakyat nyoe hanseb keulompok-keulompok biet. Bék lé jak tuntut peulanggaran HAM 20 droe, 10 droe tajak. Kali selfie-selfie bukeupeue nan. Karena nyan hana mungkin mengubah kebijakan-kebijakan yang ka disepakati oleh DPRA, oleh eksekutif, legislatif dan eksekutif. Nyan karena hukum NKRI di Aceh. Nyan ka lheueh lôn bi penjelasan sabe. Jadi bék sampai geutanyoe dipeubangai. Jadi ban hana tajak bak aksi-aksi nyan ka ipeugah geutanyoe, peue kheun ka hana leumah. Jadi kiban cara tapeuleumah nyan adalah untuk tajak tuntut-tuntut hak nyan malah tamah menyakitkan. Ha, karena nyan risiko prang. Risiko prang itu pasti na penyiksaan-penyiksaan. Meunan cit sebelah pihak, awaknyan pun na penyiksaan-penyiksaan dan awaknyan na si korban-korban. Akhé jih mungkin blah geutanyoe nyang le korban, mungkin blah geutanyoe nyang peugöt leubeh rayeuk biadab jih. Nyan ka risiko prang. Yang sangat menyakitkan, pakon kemudian lheueh tapeusakét bansa teuh, lheueh disiksa bansa teuh, lheueh dipeugöt keubiadaban bak bansa, pakon kemudian geutanyoe tajak meunyeurah. Tajak koh beudé, tajak bubarkan teuntra-teuntra nyang pembela bansa. Pakon? Nyoe persoalan harôh neuteupeue. Lheueh tajak meunyeurah ka talakée lom gadée-gadée, lakée kompensasi, lakée jabatan. Nyoe nyang lôn maksud harôh lôn buka wawasan, harôh lôn buka pikeran. Jadi meumalukan kheun, sangat aib kheun. Jadi meunyoe ka tamuprang bék mo, risiko prang, syahid. Jadi nyang meunyeurah, nyang harôh takeucam ureuëng nyang meunyeurah, kemudian meunyeurah berjamaah. Nyoe nyang takeucam uroe nyoe. Jadi kon berarti geutanyoe hana, peue kheun, hana teuingat penyiksaan. Justru nyan keuh nyang mubuat penyiksaan nyoe keuh geutanyoe sampai harus talakée tanggung jaweueb bak internal tanyoe, bak si Malik, bak Muzakir Manaf, pakon awaknyan dimeunyeurah. Nyan talakée tanggung jaweueb. Bak Indonesia, awaknyan memang geutanyoe kai meunyeurah. Ki ngon peue talakée tanggung jaweueb bak Indonesia? Hana ngon peue, hana cara kan. Ngon keukuatan peue? Keucuali tamat beudé lom. Nyang keu cara lakée peulanggaran HAM. Nah, meunyoe tamat beudé lom, bék mo lom teuk. Karena akan terjadi kekerasan-kekerasan. Meunyoe ka muprang, berarti sampai maté tinggai sidroe na cara. Nyan baru jeuet muprang. Jadi, bék lheueh tajak muprang, tajak meunyeurah, lheueh talakée kompensasi, talakée tuntutan pelanggaran penyiksaan. Ha? Han dibi lah Indonesia. Nyan sagai han ibi. Igob neugara nyang kana lagée idéh di Timur Timur, peulanggaran HAM han jeuet diselesaikan. Karena nyan resiko prang. Meunan cit neugara-neugara laén di dunia nyoe susah that diselesaikan kasus peulanggaran HAM. Meunan cit masa Belanda, masa Jepang, le that peulanggaran HAM. Gohlom jeuet taselesaikan. Pakon? Karena nyoe gohlom na saboh neugara. Pakon hana lom na saboh neugara? Mantong dijajah lé Indonesia, mantong lam Indonesia. Jadi nyoe seumaken hana mungken geutanyoe ék taselesaikan peulanggaran HAM. Ka keuh meurib-rib bak dada, tagusok-gusok dada mantong. Terjadi penyiksaan bansa. Ha? Ketika penyiksaan bansa, awaknyoe mangat-mangat jak meunyeurah, jak mita jabatan, ha? Jak peukong lom teumpat nyang bantai tanyoe. Nyoe jikheun persoalan, jeuet keu peulajaran. Meunyoe muprang, berarti hana tinggai meusidroe ureuëng bila peureulée, meunyoe laén ka syahid, geutanyoe ikut syahid sekalian bila peureulée. Nyang meunyeurah hana. Nyan geukheun baru prang. Oh, na cit ureuëng talu prang. Hana tapeukong huköm Indonesia, talu siat, berarti singoh beudôh lom. Nyoe kon. Lheueh talu prang, lheueh tameunyeurah, tajak peukong huköm awaknyan sinan, lheueh nyan tapeugöt lom sistem peukong huköm awaknyan, sampai aneuk bansa han jeuet lé beugeurak. Lheueh nyan peusalah gob laén. Nyoe keuh nyang membuat lôn peugah MoU Helsinki nyoe adalah saboh fase terburuk. MoU Helsinki nyoe adalah beutôi-beutôi nyoe adalah telah merusakkan pikiran sehat bansa Aceh. Arti jih, MoU Helsinki adalah telah meracuni bansa Aceh sebagai patriotis. Ha? MoU Helsinki ka meracuni bahwa bansa Aceh sebagai bansa yang kuat meusaboh droe ban sinsab meudoa. Nyoe keuh MoU Helsinki. Jadi arti jih nyoe fase terburuk sejak na Aceh. Maka oleh geutanyoe tagerakkan revolusi. Semoga tokoh-tokoh nyang tuha nyang muda kembali bersatu, tahargai, tapeumulia. Bék justru keu pengkhianat tapeumulia. Bék justru keu pengkhianat nyang teumakot. Sementara keu peujuang-peujuang tahina, tareundahkan. Nyoe nyang bék teujadi. Teuntée nyang akan lakukan dihina peujuang seperti peucundang. Teuntée pengkhianat ditaburkan fitnah-fitnah. Meunyoe geutanyoe memang darah peujuang, darah ulama, darah sultan, nyoe ka tatuoh timang-timang ka 18 thon peulom. Jadi nyoe keuh nyang harôh lôn sampaikan sabe-sabe, semoga geutanyoe nyoe solusi jih adalah meusaboh droe. Peusiapkan lagée nyang ka lheueh lôn peugah baroe bahwa pembentukan Dewan Revolusi. Kemudian tanyoe melahirkan Piagam Revolusi. Piagam Revolusi melahirkan rekomendasi Dewan Revolusi. Dengan Piagam Revolusi melahirkan legitimasi Dewan Revolusi. Jadi, bab keulhée nyoe mantong mampu tanyoe, nyoe berarti ka ék tagagalkan penguat-penguat NKRI di Aceh, yaitu partai-partai politik, dengan sendiri akan tumbang. Nyoe bab lhée ék talakukan. Macam tahapan uroe nyoe, geutanyoe bab dua baru. Bab dua, pembentukan Dewan Revolusi. Nyoe Dewan Revolusi nyoe mewakili mandum bansa Aceh nyang hana urat teumakot dan nyang na keukuatan-keukuatan di likot gobnyan. Lagée mahasiswa. Nyan berarti jeuet taboh bak Dewan Revolusi. Teungku-teungku dayah, ulama muda, ulama tuha bak Dewan Revolusi. Seubeutôi jih dalam sejarah memang ulama harôh dong ikeue. Dong bak Dewan Revolusi dan pergerakan revolusi ulama. Tapi inoe saban-saban tateupeue kan. Ulama justru inoe ka lam partai. Mudah-mudahan ulama-ulama lam partai nyan geutem geurak revolusi. Hana meusaléh lagak that. Jadi nyan keuh untuk tadiskusi di saat ka na Dewan Revolusi. Kiban hasil musyawarah Dewan Revolusi. Nyan keuh untuk akan tajadikan sebagai legalitas, legitimik. Ha, jadi nyan jeuet keu sebagai keukuatan geutanyoe. Jeuet sebagai rekomendasi Dewan Revolusi. Jadi Piagam Revolusi. Nyoe meunyoe mampu geutanyoe tapeugöt saboh musyawarah, Berarti awaknyan payah plueng keudroe. Dan perjuangan akan kembali lagée sot. Maka oleh sebab nyan hana mungkin bak lôn sidroe neuyue. Jadi dalam pembentukan Dewan Revolusi nyoe mandum perwakilan ka na. Baik perseorangan, baik hon-hon, baik komunitas-komunitas, jeuet tamong keunan, di sinan ka jeuet tamusyawarah. Mungkin kon lé lôn tu yang bertanggung jawab sebagai presiden revolusi. Na pilihan di na. Soe nyang terpilih, nyan keuh ureuëng nyang menjalankan, nyan keuh ureuëng bertanggung jawab, dan mandum Dewan Revolusi ikut bertanggung jawab bersama-sama. Nyan tujuan tapeugöt Dewan Revolusi. Jadi hana alasan lé untuk diaba-aba fitnah keu lôn. Hana alasan lé ketika gagal dipeusalah lôn. Hana alasan lé ketika sukses dikira ata lôn. Kon, ata geutanyoe mandum. Karena nyoe gerakan rakyat. Nyoe gerakan people power, nyoe gerakan rakyat. Cuma setiap gerakan, geutanyoe beuna nyang koordinir, beuna leader, beuna pemimpin nyang dong ikeue, beuna nyang tanggung jaweueb. Nyan keuh tapeugah Dewan Revolusi. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn, bék sampai geutanyoe tiep uroe Tuhan dipeupeucah beulah. Tiep uroe Tuhan dipeupaki. Tiep uroe Tuhan tu saling meuba fitnah. Karena cara satu-satu jih yang tersedia uroe nyoe adalah revolusi. Oh, peue hana jeuet cara prang? Silakan. Ka 18 thon siôn bulée hana rôh. Dan ka lôn peugah, tapeugah prang nyoe saban lagée teungoh pok keureta apui. Tiep uroe payah tapok keureta apui, tiep uroe payah pok keureta apui. Meunyoe tameu'en lewat prang lom, karena hana sesuai lom keukuatan. Nyoe teuk kamoe lom. Ha, kamoe lom ka lakée lé untuk penyelesaian pelanggaran HAM. Watée hana selesaikan, yue jak lé rakyat. Nyoe nyang bék lé terjadi, karena nyan adalah resiko prang. Tentu kedua belah pihak akan mengalami penyiksaan-penyiksaan yang karab saban. Oh, tentu leubeh geutanyoe, resiko geutanyoe. Yang sangat menyakitkan adalah lheueh terjadi penyiksaan-penyiksaan, pembantaian-pembantaian yang hana wajar, ha, yang biadab dipeubuet nyoe, kemudian dia menyerah. Oleh peutinggi meudri, awaknyan dia meuwawa. Awaknyan jak lakée jabatan, nyan leubeh menyakitkan. Ha, nyoe nyang membuat geutanyoe sampai uroe nyoe hana ék tatinggaikan. Karena jak menyerah jeuet keu pahlawan Indonesia, lôn peugah tadi. Ka jeuet keu pahlawan NKRI. Ternyata nyang ipoh bansa ureuëng awaknyan memang sengaja. Semoga jeuet keu pahlawan, jeuet mita jabatan, jeuet mita pangkat, jeuet mita péng. Maka jih sengaja ikoh-koh beudé, bék bangkit bansa untuk lawan awaknyan. Untuk lakée tanggung jaweueb awaknyan. Nyan rupanya indikasi, nyan ternyata nyata-nyata yang dipeulaku oleh awaknyan, nyan rupanya program. Peububarkan teuntara, koh beudé, karena awaknyan jeuet merajalela mengkhianati perjuangan. Nyoe tak peusalah di Indonesia. Indonesia galak ai, meunyoe tatem menyerah 100 goe teuk, 100 goe teuk galak ai. Jadi bék momo lé nyan. Lheueh menyerah bék momo lah. Ha, jadi nyoe nyang harus neupaham syedara-syedara lôn. Jadi geutanyoe, meunyoe muprang, berarti hana kata menyerah. Maka kheun wali, kudidik gata untuk berperang, kon jak mita kerja. Kudidik gata untuk jak berperang, kon jak menyerah untuk menang. Nyang kheun wali. Tapi ureuëng peue nyang terjadi? Jak menyerah. Jak menyerah. Jadi nyan ka melanggar dari baiat dan sumpah yang ka na di dalam konstitusi 1976. Jadi lagée nyan syedara lôn, nyoe ka siteungoh jeuem. Semoga ureuëng droe nyang jeuet tamong, tamong, karena nyoe tiep malam Tuhan. Ketika uroe nyoe lôn sampaikan, ka lheueh lôn sampaikan nyang baroe, nyang lôn maksud mungkin ureuëng droe na nyang hana deungoe lom, jeuet neudeungoe, karena ureuëng sabe geupeugah geuyue ulang peue alasan revolusi. Nyan sabe geuyue ulang walaupun tiep malam. Karena nyoe silaturahmi, tabangun silaturahmi. Jadi mungkin na ureuëng nyang hana teupeue, deungon neupeugah berarti ka geuteupeue. Nyang ka teupeue beukeupeukuat laju. Kadang-kadang tuwoe-tuwoe. Ha, jadi ka lôn peugah. Jadi na padub boh tahap atau meunyoe istilah lôn, bab. Bab pertama adalah kampanye revolusi nyang ka lheueh tasampaikan dari 3 thon terakhir nyoe, bahwa solusi untuk Aceh revolusi. Peue nyang membuat takampanye bahwa nyan partai politik nyan peukong NKRI hanjeuet lé nyan. Hanjeuet lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan gubernur, bupati, DPRA, DPRK, sampai keu keuchik nyan NKRI, nyan RI, nyan adalah aneuk buah RI. Jadi bék na kira nyan ureuëng Aceh. Nyan bék na kira nyan pemimpin Aceh, hana, gohlom na pemimpin tanyoe. Nyang na pejabat Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh. Ha, nyan tasampaikan bak kampanye revolusi. Tabi alasan-alasan jih, peue alasan, peue alasan. Maka uroe nyoe hana cara laén nyang bék tapeubuet lé deungon kekerasan. Nyan mandum kampanye revolusi. Nyang keudua, lheueh ka tateupeue nyan, tahimbau mandum tokoh-tokoh, tokoh akademik, tokoh mahasiswa, tokoh teungku dayah, tokoh masyarakat, teuntra agam, teuntra inong, aktivis luwa dan dalam, tabeuntuklah geukheun Dewan Revolusi. Dalam Dewan Revolusi nyoe, geutanyoe akan tamusyawarah. Tamusyawarah kiban-kiban dan peue nyang harôh talakukan. Peue keuh ka cocok meunoe, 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 nyang gohlom cocok kiban. Teuntée disinan, sigohlom taduek Dewan Revolusi, teuntée ureuëng-ureuëng nyang ka meungerti dari takampanye revolusi. Jadi hana mudah, hana dawa-dawi lé. Hana tapeutamong ureuëng-ureuëng nyang jeuet keu dawa-dawi. Disinan tacok sikap laju, maka bab keulhée adalah melahirkan piagam revolusi. Watée ka na piagam bak jaroe teuh, nyan ka jeuet sebagai legitimik kheun, legalitas kheun. Jeuet tajalankan berdasarkan piagam nyoe, hana lé peuplueng. Saboh poin peue? Miseue jih sita harta peuté si Malik Muzakir Manaf nyang ka ipeutamong-peutamong dalam, ka dirampas dari MoU Helsinki. Padub na harta audit kembali bak rakyat. Dan untuk na poin lom, nyoe kon poin mantong lôn nyang konsepkan, tapi watée lam musyawarah tasesuaikan. Karena nyang lôn peugét lagée nyan contoh jih. Na saboh teuk, geutanyoe harus, peue kheun, tacuci nama baik nyang ka ipeubrok di peuté Muzakir Manaf, Malik Mahmud teuntang peue jih MP GAM, teuntang tokoh 76, teuntang peue mantong nyang ka barokon ditudoh nyoe, ditudoh jéh, nyoe teuk na lam poin, seumoga bék sampai seujarah bansa Aceh nyoe nyang beutôi jeuet dipeusalah, nyang peujuang ipeugah peungkhianat. Nyoe teuk na poin dalam piagam nyan. Jadi nyoe ka lheueh tasusun. Tapi u mandum nyan, watée ka reuncana geutanyoe tapeuduek rapat atau musyawarah, teuntée akan tajok, seumoga dibeudah keumbali. Nyoe jeuet tapasoe, nyoe han jeuet tapasoe, baru meuhasilkan final jeuet keu piagam revolusi. Ban ka final, nyan hana lé tajak gantoe-gantoe, harôh taproses demi satu, demi satu poin, demi satu poin. Jadi nyan keuh pedoman geutanyoe jeuet tagerak revolusi. Baru disinan ka tateuntukan geutanyoe pajan tanggai peunggerakan jih. Ha, pajan peunggerakan jih. Karena piagam, berdasarkan piagam nyan, ka jeuet tajalankan revolusi. Ha, baru tukan tanggai, watée ka ék tagerakkan keukuatan nyan, teuntée geutanyoe miseue jih tapeuduek tanggai 10 atau tanggai 4 Desember. Teuntée sigohlom 4 Desember, na November, bak November nyan, geutanyoe tabeuntuk lom geukheun pembentukan Dewan Kemerdekaan Aceh. Ka tabeuntuk lom. Karena bila terjadi revolusi besar-besaran, geutanyoe hana lé meuseunoh-seunoh peuduek-peuduek soe presiden, soe wali negara, soe menteri, soe nyoe, soe jéh dum, hana lé. Tinggai ka na persiapan lengkap. Jadi meunan geutanyoe ka berevolusi, berarti itu ateueh nama negara ka. Jadi kon nama lé Teungku Syeki. Ha, kon ateueh nama jih, ka na ureuëng nyang tampung nyan. Jadi nyoe harôh neupaham ureuëng droe teuh, tinggai peuet boh bab sagai. Nyoe kon lagée buku noe teubai, hana. Nyoe acuan kheun. Meunyoe kheun awak nyoe handbook, pegangan. Ha, sebagai itu teknis jih lagée nyoe. Tapi tabuka sejarah-sejarah bacut dalam pendahuluan. Nyan biasa. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn, ka siteungoh jeuem, seubeutôi jih lôn kureueng sehat, bacut kureueng sehat. Jadi lôn kira meunyoe hana neutamong lé ureuëng droeneuh, lôn kira ka seb siteungoh jeuem mantong. Seb siteungoh jeuem mantong lôn akhiri, maka sabe-sabe tieb malam mari geutanyoe, peue kheun, tabaca doa-doa Al-Fatihah, takirém surat Al-Fatihah kepada Al-Syahid, para syuhada, keu ureuëng syik teuh mandum, seumoga geutanyoe nyoe beumeusaboh keumbali, bék lé na peucah beulah lé, deungon tameudoa keupada Al-Syahid dan pada syuhada nyang ka geutinggai tanyoe, beuluwah kubu, beuteumpatkan lam syeuruga nyang tunaén, beupeuampon dosa-dosa gobnyan mandum. Dan geutanyoe nyang geutinggai nyoe terus beusatu padu dan beusukses tajalankan program revolusi nyoe. Dan seumoga geutanyoe bék teupeungaruh dengan ureuëng-ureuëng nyang sabe meunabur-nabur fitnah dan memecah belah dan melakukan upaya-upaya untuk menghentikan gerakan revolusi nyoe. Nyoe saban-saban ureuëng nyang ka muphom beujeuet keu benteng untuk saling membela, saling memperjuangkan, saling mempersatukan aneuk bangsa. Bék sampai terjadi perpecahan sepanjang masa, ketika pun terjadi sesuatu, dia hana kesiapan sapeue. Lagée nyang mantong, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara-saudara lôn, Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Kru seumangat keu mandum ureuëng droeneuh nyang hana lôn sebut satu persatu nyoe. Kadang memang kurang sehat lôn, kurang sehat. Jadi Muhammad Yusuf, Sofian Kediri, Ispani, Aneuk Binéh Gli, dan Teungku Nazaruddin, Zahrul Aceh yang di Australia. Memang kurang sehat lôn. Jadi lôn lakée meuáh 12 jaroe watée ulée, pat keusilapan lôn, pat keusalahan lôn, lakée meuáh, lôn manusia biasa. Meunan cit sabe-sabe keu ureuëng droe, hana keucuali peue mantong neukheun keu lôn, neuhina lôn, neucaci maki lôn, neufitnah lôn, karena nyang nyan mandum bisa dosa rayeuk, tapi lôn peumeuáh keu ureuëng droeneuh. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.